Oke, Mas Bro, kita live ini sampai HP panas ya. Sampai HP panas. Apa? Gear belakang. Kak, gear belakang berapa, Kak? Iya. Dinamonyo itu. Untuk taruh di bengkel kan. Ketemu di ujung itu nanti. Bengkel kan borang. Jauh juga. Lumayan. Balik sana, Pak? Iya. Ini depan TPU. Oh, yang ini jembatan dua. Bukan. Belum, belum jembatan dua ini. Deket bae kan. Karena itu boleh. Biaso namonyo motor dipake, Pak. Berapa lah harganya tadi dinamo ni? Dinamo sekitar kurang lebih 200 apa setengah dua. Asli bawahnyo 80, tarik 35. Pucuknyo 45. Itu kapalnyo hancur jugo. Ya, hancur habis jugo. Lebih lama. Ya, habis nonton di mano? Apa pengganti? Dia nama balang lagi buka. Oke, ini kan ada deh. Kan kok di rumah masih bagus kok. Ada membawa barang seperti itu. Aku kemarin kerja itu. Lepas dari situ bae yang bor. Bukitnya kan. Di belakangnya pakai tang. Taruh lagi. Kalu ini dio ado rigi-rigi situ. Pacak rigi-rigi itu. Dio. Berapa tadi? Kak, itu berapa, Kak? Pasang itu, Pak, ya? Iya, pasang itu. Udah, ya? Pasang, Pak. Pasang 45. Dua, tiga, empat, lima, ya. Lima. Kosong barangnya, Om. Bang, duit bantu, Bang. Mano motor sikoknyo, Pan? Hah? Masih ya? Mahal lah beli. Mahal lah beli. Mahal lah 3,3. Kalau ngelempar, tapi belum pernah dilempar. Dia dah cari lempar. Minyaknyo tu ya. Apo? Apo? Kita cek dulu. Iya. Kalau nunggu ini. Iya. Kalau ini nunggu anu, nunggu. 30. Oke, ini kita lagi masang seal shock sama Jupiter depan, ganti clutch starter. Oke. Kencang nian. Sama ganteng, Bang. Mano si Ipan? Salat. Tinggalnya salat ya. Nak salat, salat dulu. Salat apa? Salatlah dulu. Tak keluar kiri ni tu, tak. Kalau kecil. Goyang. Nah, itu nah, yang goyang. Mau siapa, apa tambah ganjil. Kalau tak goyang-goyang. Yang itu lagi. Kalau yang sebelah sini, mau dianu, yang apa? Yang itu. Jelas itu. Tadi, kenapa tak lagi? Ini enak. Ada lagi. Tengok amun, Cek. Ayo, jalani be, Cek. Kipernyo lah bengkok dah. Hah? Iya. Karo bapaknyo. Foto sedikit, bapak karo bapak. Dah ini nak ngabang rambutnyo lagi tu. Kurang ah, warna abang. Abang rambut. Abang, abang dulu. Rambut.